Ber ladit uncle itye kacel kede an Mark Tunu Brian now dong miyo dano kunge ngo ma dong obitimme cakke i cawa ni naka dong wii tum dong i lok me tekwaro acoli. Cawa-ni dong tye nende 15 wa o i cawa kine 12 ki gin mo. Gin ma obitimme en ni dano bedo manok i wang mac ka i nge dong me cawa ma ginene rwatte pien ka gineno kombeddi kityeko neno i dyelo Niange kite jami myero otimme kwede onge bene dong gireko bene oniange dong jami ducu dong peke dong odong cwalo rwot keken i ot co lukwe tye aryo lukwe ma dako kilwongo ni lapidi ka daker ma laco kilwongo ni lapidi ka rwot lapidi pa rwot en aye cako kwanyo rwot mako godo. Latin cingi ki nyig cinge kuman tingo malo ci telo en telo cwalo en i ot ka Rwot odonyo i ot-ti gin dong gibedo. Lapidi ma dako-ni dok mako cing daker kodo nyig cinge-ni agoda ilo kwede malo ci dong cwalo i ot gin dong gibedo gin angwen kunu jo-ni gibedo i ot. Col piny ma tye-ni gin bibedo i ot pe gikato woko. Ikwanyo ka kato woko oyokke matidi nyo madit nyo me cito ka lwok ci nongo en lupidi-ni aye bikonyogi ka Rwot mito kato woko miyo lokke bot lapidi ma laco ka omiyo lokke bot lapidi ma laco Lapidi ma laco a malo en aye kwongo kato woko en lapidi ci dong ka Rwot obino en waco iye ni dony lwod but ot ka icito itire wa ki cen kilwongo ni ogoro ot Rwot a lubo kit ma en owaco ni ka Rwot ocito otire cen Kadi nyo mito cito i kar lwok nyo oyokke matin nyo kit mo keken. Meno kit ma procedure me kwer dong obicakke kwede eni. Diki kadi gin ango dek mo keken ma dong gimito yubo in kibiyubo dek boo lapwori ma kiguro ki odii nyim jo mukene leb ma gilwongo ni pii apye ki odii nyim. Ka dek mukene tye ma gilwongo ni ngor, ngor lapota bene kipiyo ki odiyo i nyim meno imiyo gin camo ka kinongo ni ngor nyo pe nonge kit me loko dayet-ti kiromo tic ki lapena bene meno en aye cam ma nongo yam Acholi tiyo kwede i kare me kwer ento polle matek-ki loyo en aye bor aye kipoko tedigi kicamo labobot. Joni ka gin dong gucamo camgi-ni pii ma meggi bene me amatane kionyo i opoko me gwokone ka dok agwata lamate bene tye kilwongo ni agwata pii kionyo i agwata pii ka dong gimato cam ma meggi lutino anyira ma doggola ot pa Rwot nyo wacine, Ye yubo, ka guyubo ci gin kelo dong bot lukwer, miyo ki doggola, gin pe donyo bene i ot, otte dong pe gidonyo iye. Ki ryam orumo ka ma Rwot tye iye, nongo dong luwang Rwot calo lukwena gitye ka neno ngat mo pe ngolo kunu atata, kadi nyo lutino awobe nyo kit munu, ka pe gingeyo in pe dong idony kunu pien jo mukene yele. Iromo cwalo pi tyena. Tim jokjok mogo. Jokjok mogo naka balo kin me kwero pien cwiny dano pe rom. Ci iwinyo ni ineno wan wecciwu ni man pe Rwot. Eneno. Weko ken naka i kare-ni ka ma gin tye ka timme ma gingeyo jo mukene tye ka kakar ka waco lok mogo ma wek iwacci gini dong pe ber. Bedo calo politik mo kun gini eni politik mo pe. Tye lok ada. En gin na dong obitimme cakke koni otyeno-ni nio col piny ma tyen otumo wadonyo i col piny me ceng angwen tiko col piny me ceng angwen-nu nongo Rwot tye i ot col piny me ceng abic nongo Rwot tye i ot ento dong piny ru maleng me cako ceng abicel-li nongo dong gikwanyo en-nu ki i ot. Odiko con kicito kilyelo wigio ki lyedi kidunyo wigio ki moo moo nyim kidugogi i ot-ti ka gidugogi i ot-ti gin gicito girukogi ki i ot kunu rum mukene matino tino ma peya kiketo jami mukene mapol iye ca mukene ka lakwer tamo ni myero gubed dong ki korgi nono eno kite lakwer dong tamo kwede eno ci kiyubo kabedo woko lukwena yubo kabedo rwodi ma obino ka moko cadene gin gibedo kunu lukwena bene gibedo ludito kaka bene gibedo ci dong gicako gono bul ker lakwena acel go bul ker lumyel bwola bino cung woko i doggola gikwanyo rwot dong ki i ot kikelo woko ci dong gikelo wa i kin dano ci dong gicako kit me wir ka dong giwiro gutum ci dong gimiyo ciko ngo ma myero dano pe gutim bot Rwot ki gin ma dano myero gutim bot Rwot ciko Rwot bene ngo ma myero gin gutim bot dano ki gin ma gin pe myero gutim bot dano ka ciko-ni otum, otum i nge lega ma labak dog en aye loko lok eni ma leb luo macon lwongo ni larab lok larab kop tito lokke ni ci dong gimiyo ciko ci nongo dong lok otum ci dong kigware me cito ka tyero en i nyim lwak ki rwodi mapol ma nongo tye i patongo i aloi en gin ma bitimme nicake enenu enenu kanyi gang ker ma tye i nge kidi kuca gang ker ma tye i kiteny pien patongo tye dul aryo jo ma kiteny en aye jo ma tye i te got amyel kikome ki ma orumo i ngete calo te kijer jo kiteny tye kunu jo olube i te amyel kikome jo kiteny tye kunu tye kal madi okol ki en kal Madi ma mewa ni? Ee, gin ki kal. Jo-ni tye i te amyel kikome. Jo ma tye i te got lagilo, jo awoto wic. Jo ma tye i te got layugi, jo cobo. Jo ma tye i te got akeno, jo pwonyi. Jo ma tye i te got otongo, meno jo kanyii. Jo ma tye i te got agula, meno jo agula. Jo ma tye i te got orya, meno jo kumura. Ki jo ma tye i te got te lelo kilwongo ni obong, lelo ngwinyo bur ki bur, meno jo obong kiti ki winigi gin gibedo kenyo. Gotti cok ka in itye iye ci nongo orunya dong nen ki i ngeye cok kuman. En aye kit ma jo-ni gibedo kwede tung jo tung onge gunyango kiti meno jo-ni gilwongo ni jo nge kidi ma kom kare-ni ka ma gin gibedo iye ka icako ia ki i kul wi owil yo Lukitang iciko acika kenyo ikato ki i centa ligiligi ka nyipa lariwo naka icito i dye oryena kany naka icito naka rwai meno jo nge kidi polle dok iteny kom kare-ni in icak ki i olung kweyo rab teng gudo ryoryo keken me dugone ni dugoni pa tongo naka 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 io naka idog odoko mit inongo opyelo tye kenyo ki malo inongo apano tye en aye ka ma jo kiteny polle gurye iye nene co kiteny gin ki nge kidi ki joko tongo en aye gin ma angeyo en nongo myero omi macalo ngec botwa enini. Ber matek. Pwoyo. Enini.